Au cœur de la campagne italienne, le lac Trasimene est un véritable paradis naturel protégé, avec en toile de fond de belles collines boisées, de charmantes oliveraies, de larges vignobles, cadre privilégié pour un séjour en Ombrie. Antique bourg de pêcheurs, Pastignano, enchâssé dans les eaux du lac, est un authentique joyau. C'est le point d'ancrage de ce séjour. De l'embarcadère, à quelques pas de l'hôtel, un bateau transporte ses passagers vers les îles émergeant de ce beau miroir. Isola Maggiore, agréablement plantée d'oliviers, de cyprès et de pins, est la seule habitée par une trentaine de personnes. Une visite guidée permet de découvrir ses églises, son château et son authentique village de pêcheurs du XVe siècle. Depuis l'hôtel sur les bords du lac, un patrimoine architectural exceptionnel, une myriade de cités médiévales préservées, des villes classées au patrimoine mondial, des trésors archéologiques sont à portée de main. Assise, gracieusement étalée sur les pentes du mont Subasio, est imprégnée du souvenir de Saint François. La nef gothique de la basilique supérieure est décorée de fresques de Cimabue et de Giotto. La basilique inférieure, sombre et austère, est également décorée de fresques des XIIIe et XIVe siècles des écoles de Lorenzetti et de Giotto. Elle abrite également le tombeau de Saint François. Sainte Claire fut la première disciple de Saint François, cette église lui est dédiée. Ceinte d'une imposante muraille, Pérouse, capitale de l'Ombrie, l'une des plus puissantes cités de l'Étrurie au 7e et 6e siècle avant Jésus-Christ, est devenue par la suite un joyau médiéval pour ses nombreux édifices religieux et civils moyenâgeux. La salle des notaires du palais des prieurs est richement ornée de fresques bibliques. Le palais abrite aussi la Galerie nationale d'Ombrie et sa collection d'art ombrien du XIIIe au XVIIIe siècle. On ne peut quitter Pérouse sans déguster sa spécialité, le bacci. Accroché sur les pentes du mont Ingino, Gubbio conserve intacte son atmosphère médiévale. Le palais des consuls domine la Piazza Grande de sa belle façade. Il abrite les tables eugubines, en bronze, gravées en ombrien antique au IIe et 1er siècle avant Jésus-Christ. Sur la place, panorama exceptionnel sur les toits et collines environnantes. Surplombant la ville, l'élégant palais ducal fait face à l'austère façade du dôme.
Dominé par la Rocca, imposante forteresse pontificale, Spoleto fut municipe romain et, du 6e au 8e siècle, siège d'un grand-duché lombard. Ruelles sinueuses, édifices médiévaux et Renaissance font le charme de cette cité. Fermant la Piazza del Duomo, la cathédrale déploie son portique Renaissance à 5 arcades sous une sobre façade romane. À l'intérieur, le chef-d'œuvre de Filippo Lippi, maître florentin de la Renaissance, le couronnement de la Vierge. Nombreux vestiges romains dans la ville. Surplombant une plaine plantée d'oliviers, la séduisante Spello garde de beaux vestiges de l'époque romaine, remparts et portes pittoresques. Rue médiévale très fleurie. Charmante bourgade, cité de la céramique, Deruta. Site original, celui de Todi, bâti sur 2 collines et qui conserve 3 enceintes concentriques témoignant des 3 civilisations qui s'y sont succédées, l'étrusque, la romaine, la médiévale. Témoins de la vigueur de la vie communale au Moyen-Âge, les monuments entourant la place du peuple. Inoubliable vision d'Orvieto posée sur son socle volcanique. De son passé, la ville est riche d'un patrimoine historique conséquent. Elle fut en effet un important centre étrusque dans l'Antiquité, un adversaire de Sienne au temps des communes libres, une place forte papale au XIVe siècle. Son monument le plus marquant est sans nul doute le Duomo, avec sa fantastique façade gothique ornée de mosaïques polychromes s'élevant au-dessus des toits. Dans la chapelle San Brizio, admirable fresque de Signorelli sur le jugement dernier. Après une promenade dans les vieux quartiers, la visite du puits de Saint-Patrice permet de découvrir la fascinante ville souterraine avec ses galeries, ses passages entrecroisés, taillés dans le tuf afin de pouvoir accéder aux nappes phréatiques.